1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Walang Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Agtali na si bibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapot a biyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata niyayat. Sonata ni Ayan. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarit na itinaindaklan abalikas nga. Ayan. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangin dayon iti puso, tapno iti maminsan pay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo, ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Nagitirisgo nga itunda tiya panag sigarilyo. Panagbaba a densidad tito lang wenno nangat nga to arisgo a matukol tito lang. Rheumatoid arthritis. Sakit iti hilagid ken pan nakatupol. Nabangsita sang aw. Chronic obstructive pulmonary disease. Nakapukaw ti sexual akabelan dagiti lalaki. Nasapa a menopause. Awan ti kabelan nga aganak para kadigiti babayi. Type 2 diabetes. Nabayag nga panaglaing digiti sugat ken kumapsot nga immune system. Kinatalged bayat nga adda iti danom. No ti ubing ket adda iti asideg ti danom, suruten dagitoy a paganurutan iti kinatalged. Dagiti agaywan nga nataingan ket masapul nga nasanay iti CPR ken adda ti telepono iti asideg ti pool wenno ayan ti danom iti amin a kanito. Ipakat dagiti paganurutan iti kinatalged kas iti kaawan ti agtaray-taray. Numausar ti life jacket, siguraduen nga umsek nga nasaya at kensan nga mauksot, manipod iti ulo ti ubing kalpasan nga mayusok ken kuana. Amuyo ka di ati South Sudan ket isu ti youngest country tintero alubong, nagbali na paset ti Sudan. Digiti sa nga pulo a southernmost states ket nesablisar ti separate country idi 2011. Nang itunda daytoy ti panagbalin na akaubingan a pagilyan ken poorest ken least develop. Ti kabisera na ket huba ken ti currency ket South Sudanese pound ngem nabaknang met daytoy iti kultura ken diversity. Nung umato ti bill iti kuryente, agreklamo kayo, ngem ti nakakatkatawa, nalakalaeng ti aramiden, tapnon bumaba. Ti heating ken cooling system ti balay, ket dakkel ti kontribusyon na iti konsumo. Pasaya atem ti insulation ti datar, kisame, diding, ken uray, iti bubong, tapno makontrol ti temperature ti balay, ket bumasit ti makonsumo. Kinatalged bayat nga adda iti danom. Kadagiti ubing alima iti tawenda wenno no ubing, masapol nga addaan ti kwelyo a pagpatapaw tapno makaruar ti ulo na iti danom no aglangoy. Amirisen digiti pagruran ti danom kadigiti pool sa tapno masigurado nga natalgedda ken awananda tiriki. Kasapulan ti may sa sertipikado abantay iti danom wenno lifeguard para iti anyaman nga aktibidad iti swimming pool.
Amuyo ka di gapo iti climate change dagiti sabong ket agbaliw iti kolor na. Gapo iti panagngato iti UV radiation gudbuay iti nakaro nga ozone layer iti napalpalabas sa dekada tinang itunda ti panagbaliw iti kolor dagiti sabong. Iti panagadal iti 2020 babaen iti Clemson University scientist ti UV pigmentation iti sabong ket ngimato iti panagtulid ti panawen anang itunda ti degradation iti pollen ti sabong. Saan met makita iti mismo amata ti panagbaliw iti kolor na ngemdak kala problema daytoy kadagiti pollinators. Nya dagiti masansan arason ti desgrasya kadagiti nakamotorsiklo. Kaadda iti impluensya ti nasanger bayat ti panagmaneho. Dagiti issue ti mechanical. Panang balewala kadagiti linteg trapiko. Saan ang nakakonsentrate iti driver? Saan ang napintas a kondisyon ti kalsada ken kaawan dagiti signages. Saan ang napintas asasaaden ti panawen? Amuyo kadi ati ostrich ket maibilang a kadakkelan at umatayab diti lubong ti kadagsen tinataengan nga ostrich ket umabot iti 50 ket 7 a kilo aging ga iti 2.7 a metro. Ti ostrich ket dakdakkel ti matana no ikumpara iti utek na. No pay kasta, naidumduma ti kinasirib ti ostrich ken nasidap ti panagkita na. Iti kanito ang makakita ti ostrich ti risgo ket agkillo ti ipos na. Amuyo ka di ati Africa ken Asia ti ayan ti agarop 90% iti world's rural population. Saan amin ket agnanay diti may bilang nga booming city gapu ta kaadwan kadagitoy ket adda iti ruwar ti bustling locations, partikular iti India. Nga addan ti kadakkelan a bilang kadagiti agnanaed iti rural areas wenno 893 million pasar iti report. Ti Met China ti addaan ti dakkel a rural population nga addaan ti 578 million itruwar ti major centers. Dagiti benepisyo tinateng ken prutas iti salunat. Makatulong dagitoy kontra iti anemia. Gapo iti raman dagitoy nga iron, nangruna dagiti berde anat natang, kas iti spinach. Addaan pa'y dagitoy iti nagduduma a vitamina, kas iti vitamina B ken A. Manglaban dagitoy iti osteoporosis ken bato. Gapo ta nabaknang dagitoy iti putasa. Makatulong dagitoy kontra iti Alzheimer, wenno pa nagkabaw. Stroke, gapo iti raman da a vitamins B, K, ken J. Amuyo ka di ati maysa nga tao ket nataytayag iti bigat no ikumpara iti rabii, napaspaspas ti panagtayag iti umuna nga tawen ti biag. Saan nga may basar iti genes iti panagtayag gaputa 30% iti daytoy ket aggapu iti nutrisyon ken ipapaw neg ti bagi ken digiti pisikal nga aktibidad. Amuyo kadimet adach ti katatayagan nga tattao iti intero nga lubong ken mangrugimet a bumabat ti tayag iti maysa nga tao apaman nga matapugan iti tawen nga upatapulo. Apay nga napateg ti panagbakuna dagiti ubing. Umulong daytoy karigiti ubing amang salaknib karigiti makaakar a sakit. Ti panagbakuna ti katalgedan nga naibasar iti siyensya nga wagas pananglaped iti panagwaras ti dua nga makapatay a sakit. Tapno agbalin nga epektibo digiti bakuna nasken na mabakunaan ti tao kas maibasar iti schedule ti panagbakuna nga intuding ti Centers for Disease Control. Saan nga listo nga makaptan ti nagduduma nga sakit ng runa no nakumpleto digiti bakuna. Amuyo kadi ati maniket may sa miyembro ti pamilya a legume, daydi ket maibilang itis magmamano amula a dagiti prutas na ket mabukel ken dumakkel ito nagtitaga. Ti maniket maibilang paykas may sa napateg amula nga addaan ti langis ken nalawa a maususar iti industriya ti makana. Amuyo kadi pay ati maniket maususar para iti paragaramid ti dinamita. Kumagmamano nga addang tapton matagiben a naimbag tingipen. Saan ang maturog asaan nga agsipilyo? Agsipilyo a naimbag aging gaken uray mamindwa a daras ti maysa nga aldaw. Iraman ti dila ang masipiluan tapnon maliklikan ti oral health problem. Agusar iti fluoride at toothpaste. Ikonsiderar ti panagusar ti mouthwash. Ugalien tuminom ti ado adanom.
Mangan ka dagiti presko a prutas ken nateng. Limitaran ti pandangan iti nasamit ken acidic at araon. Pakonsultar iti dentist, iti oray mamindwa iti makatawen. In the country, Bombo Radio Philippines, ti umuna apaset ti pakasaritaan itaalawas sa rapauluan. Di aglumen nga ayat. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Together, kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. Imbag, tasimang putkan. Apay tatang? Iday pa nga gururay king ka ni Aldo. Anya? Apay nga inururay nakpailang tatang. Pinagawid yu kuman itay awanak. Apay kumapagawid ha. Saan ko akayat tay tanga Aldo? Tangiwat mo, mangag na ka. Uray mangag na ka. Agpay sumatadyak kayat. Anyat maramidak ngay. Basta sangwam, awanan ti atu payasaw. Nagapwamanan, Mar. Di talaan, nanang. Sa dino aditalaang. Adda ay lugar aditalaang. Nanang. Wenno, nakipagkita ka kadimanan kini Elena. Buna, syempre, agayan ayat kami. Saan ka kadi amabait? Di da ka lang aro dun kayat dagiti dadakkel ni Elena. Ipilit mo pa ilaang tibagay. Nang, ayayatak una ni Elena. Ket uray no anyat mapaspasamak. Saan kuntong isuko to'y ayat ko. Namin anon nga imbagakkan ka manong Aldo. Awan pa nagayat ko kan ka. Sardengan nak ko man. Ading ko, ay ayatang kaunay. Kat pangaasim, tasong batam ko man to'y ayat ko. Sinong batan ka matan? Saan ka nga ay ayatan? Awan mauray mo kanyak. Elena? Addan ka ayan ayat ko. Kat saan ko nga isukat iti uray asino? Asino? Ni Mar. Anya? Kasla sa anak ang mamati. Kasano ang kinayat mo ni Mar? Idinto ta, nagugwapa akmat nga miso. Saan ati lang ati pangibasarak nga agayat? No di kat, ti kinasayat ti ugali ti agaram kanyak. Nasayaat mo ti ugali kat, ading ko. Anya nasayaat? Idinto ta nakapangpangas ka. Kan agbarbartak lang ti araramidam. San mo ta? Ay basta, saan ka akayat manong Aldo? Iso nga agawid kan, mga asim. Sige. Agawid ak nga rodan. Nisitikat mo. Ngumday to'y titandaan ng ading ko. Agsubli ak tumanan no bigat. Anya? Kunakmat ngawan mauray mo kanyak. Kan saan ka nakayat amakita? Sa anak ang mamingga. Aging gaadyak mapuros ti ayat mo, Elena. No kunak asaan ka akayat kan saan ka nga ay ayatan? Saan? Maawatam ka di? Hoy Mar, aguray ka man. Tagsarita tayo nalapat. Mabit lang. Adda ka din nagkinaawatan nyo kin ni Elena. Wen Aldo, agpaiso. Api ka di. Anya? Agayan ayat kamin kin ni Elena. Paltog. Pang-asim. Saan mo nga ipaturong kanyak dito, Paltog? Amangan no makalbit mo. No kayat mo pa'y ti agbyag itinapaot. Kat aday wamon ni Elena. Anya? Para kanyak laeng ni Elena. Katjak ipalubos ng adda sa bali ang makatagikwakan kwa na. Maawatam? Sorry. Ngem timot makunak. Uray pakatayak. Ilaban ko ti ayan ayat mi. Anya? Karitan nak? Lumaban ka? Manong Aldo, ibabam tapaltog mo.
Naturad ka lang taad armas mo. Talaga ako marit ka. Ada dagitanod. Saan tapay anal pasmar? Saan ka kabuteng, Aldo? Agdala ngamin armas mo. Saan ka magsigsigurado? Taang mga nudumteng ti Aldaw nga isuplong ka kadagiti polis. Aniya, pinaturungan na ka itipaltog ni Aldo, anak? Wen nanang, Naglukon tayo dyan nga, Aldo. Umay ka, i-report ka dagiti pulis, anak. saan nanang? Diyak kayat nga ad-adarong mabatisan mi apag kinaawatan kini Manong Aldo. Apay ngamin a pinaturungan na ka itipaltog. Susapo, kasanon no kinalbit na, di pa'y katnatay ka kuman. Gapuken Elena, Apay ni Elena, kayat nang isinak. Papara kanuken kwa na lang ni Elena. aniya, ay Diyos ko, nakabutbut ang, ay na anak, tinasaya at lipatam laangan ni Elena. Ibawing mo laangan tarik na miti sa balay. Nanang, Narigatan no may sagmak kagapula ang itiday ta anak ko. lading hitat nanang. Ngem saan ko nga isina ni Elena? Nga orin magpagad ti biyag ko. Uwan Ay, ang... hitat ni Elena nanang. Ket ilaban ko ti ayat ko kan kuana. Nga oray asino pa ti agdep-dep pa. Girl, I need you. I need your love. Pudno ka diti bagbagang barok. Ni Mar, pinaturo nga mi di paltog iti aggapo diti balay. Wen tataan no. Tadyak kayat nga iso ti makaasawa ken ni Elena. Aldo barok. Maira na lang nga umay no adda. Ikak ti pagnakman na tata. Ipaspasigod kun kada kayo. Sa anak ang mabutang amang paltog king kuana. Alas ka ti makam mo. Ang no mapatay mo di, ay mabalod ka lakid day. Awan da nagtata. Napigsa ti kaput ko. Pudno ka diti ibagbagam? Pinaturungan na ka iti paltog ni Aldo? Wen, Talagang agsub-subran day dya tao. bayamon. Di mo sa nga din tapno awanan ti Riri. Saan man? Sa langadak. Diyak kaya tinaramid na kan ka. Gaputada pagkarit na nga opisyal kan na nga to a tao. Elena, No sana tubngaran tikas dyan nga aramid na. Agruam. bayamon. Kasanon no nakalbit na. Natay kalakit din. Mabit lang. Umayakon. Naimbag nga oras mo, Elena, biyag ko. Awan tinaimbag nga oras kanyak ita. Ni, taapay mat. Gapo itinadamag ko ngay naramid mo kan ni Mar. Ha? Pinaturungam ka na itipaltog ni Mar. Wen, pinaturong saan ko mata kinalbit? Anya ita ti problema? Kat, kasanon no nakalbit mo tipaltog mo? Naudatal nakalbit ko. Pangas ka talaga. Kat day ta tipulos ajak pangayatan kan ka. Jak ipalubos nga adda sa bali ang makasawa king ka Elena. Itagbat mo day ta iti bato. Kasta akmet Aldo.
Matayak pa'y nga umuna, sakbay ang mapasamak ti kayat mo. Anya? Kay kayat ko pa yun ti matay, ngam ti agtinagkan ka. Maawatam? Tatang, kasarita yung tuman ni Aldo. Nagpangas. Tapay. Kas lagi pangpang ta. Ano't pagkuna may tigas na? Saan na kanu nga ipalubos nga da sa bali ang makaasawa kanyak? Anya? Kasarita yung tuman tatang. Timakunakkan kwa na. Kay kayat ko pa yun timatay ngam ti agtinagkan kwa na. Bay amlat ta. Tatang, May mayat nga isot pakiasawaam. Ngam iti dadya amar amamir miraut. Anir maganap mo kwa na? ay ayatek ni Mar tatang. Kat nila ang patay ti makapagsina kada kami. Kalukuan. May mayat ti biyag mo no ni Aldo ti pakiasawaam anak ko. Saan ko nga ayatan day dya alalaki tatang? Isungawan to ti mauray na kanyak. Kan sanda kun nga iduron ken kwa na, tauray anya ti aramidan nyo, saan ko akayat? Kat no pilitin dak, mapukawan kayo iti anak. Anya? Irubrubom laeng tibiyag mo iti kastangar aramida Mar anak ko. Nang, saan kayo ngagdanag? Taadda akit yusto. Awan karabangan na diyang Aldo amang kontrol iti biyag ko. Maawatan kit di anak ko. Ngam kaklaeng ti mabalin a pagbanagam gapu iti dayjay nga Aldo. Maminsan pa yung aramidan na ti kasjay. Uray asino pa ti bakar na. Saan ako nga agpangadwa amang ipulong kadag iti pulis. Aniya? Masapul ang magupod mo ti kinapangas na nanang. Saan nga iti amin nagundaway kat agarit ti kinapangas na. Anak ko. Masapul nga irupir tayo mati kalintagan tayo. Adda tayo lakit di iti kinapudno kan kinalintag. Manualdo, dataman mati agsarita. Apay, anya ti pagsaritaan ta aber? Kunamlo no asino ka mutan nga agsasaw? Nobya ko ni Elena. Iso nga isardeng munti agaram kan kwa na. Anya? Isardeng ko? Si kakit di ti agsardeng apapan mang pasyar kin kwa na? Taang mga numaisagmak ti karadkad mo? Ipangpangtanak ka di? Saan ka nga ipangpangta? Ibagbagak laang ti mabalin na mapasamak no karkariton nak. Siyak matiyag sa Manong Aldo. Saan mo nga ulitan ti mang tutok kanyak iti paltog? Tas sa anak nga agpangadwa amang ipulong ken kakadag iti pulis. Hanya? Kan may isa, awan lisensya ti paltog mo. Kuidaw ka. Nalaing kalaunay asumaulo ko. Ibagak manan. Sa anak ang mabutang amang hilaban iti relasyon Mick and Elena. Girl, I need you. I need your Adamet dagiti tattao ang mabuteng iti butones. Detiket dagiti agsagsagaba iti komponophobia. Amoy kadi ang may sa pagkakitaan a kabuteng ti may sa atao ti butones. Kitsa napulos nga agisuot ka dagiti arwaten nga daan iti naso nga banag. Ken kanayon alikliklikan na ti makakita iti daytoy. May sa manipod iti 75,000 at tattao ti daan ti komponophobia. Ngem may sa lay nga case study ti inaramid lang runa iditawen 2002. Dagiti rumbeng nga aramid no masikog tapno agtalined ana sa lunat. Liklikan ti basta panaginom ti agas. Agaherhisyo kasi ti panagna, yoga kenda dumapay. Mabalin apadasen ti prenatal vitamins. Ti panagkasay mo iti panagusar ti kuryente, ket simple laeng. LED light ti usaren,
popular itanda ito a klase ti silaw. Energy efficient ngamin, ken nalagda. 100 times longer no ikumpara ka dagiti gagangay laeng a bulb, ken basbasit ti makonsumom. Siguraduem a dagiti appliances ket energy efficient. No gumatang ti appliances, tiliem dagiti nangato ti Energy Star rating na. Mabalin a medyo nangina ngem iti conventional ti gatangem. Amuyo ka di ati Copenhagen ti may bilang a most bike-friendly city tintero a lubong, adu ka dagiti syudad tegpanpanunot no kasano ang maakomodar dagiti cyclists ken magutigot dagiti residente nga gusar ti environmentally friendly mode at transportasyon. Isut gapuna ati Copenhagen ket isut ti may bilang a role model. Dagiti husto awagas a pinagabiling ti basura. Umuna, isina dagiti basura a mauram. May kadua, isina dagiti plastik a basura. May katlo, isina dagiti saan a mauram a basura. May kaupat, isina dagiti delikado wenno hazardous a basura. May kalima, isina dagiti mabalin a ma-recycle a basura. May kainem, isina dagiti dadakkel a basura. Iti sarita a muscle ket naa daw manipod iti termino a Latin a musculus, a may tarus iti basitabo. Naduktalan dagiti ancient Romans ada iti biceps iti takyag nga awagan da iti muscle ket maiyarig iti babasitabo. Amaw awagan met detoy iti musculus iti sarita a Latin kas naibasar iti Merriam-Webster. Kayat ko asika ti makaasawa iti anak ko, Aldo Barok. No dayjay amar ti makaasawa ken ni Elena. Hagrigat tulaan. Husto ka. Iso adyak kayat. Imbag no siyak ti makaasawa. Ta sigurado maikak iti nasaya at abiyag. Iso nga ron asika ti kayat ko ang makaasawa iti anak may Barok. Tulungan dak nga rod Tapno siyak ti makaasawa kin kwa na. Anya? Saan nakakayat ni Elena? Tani Marti kayat na. Iso ano kayat yo asyak ti agbalin ang manugang yo? Tulungan dak ang makisarita iti anak yo. Sige. Bayam ta kasaridak tumanan. Namnamaak day tatata. Wen, nawan pagdanagam. Tulungan ka tapno maasawam ti anak mi. Siya kundi makamo. Agyaman na tata. Saan kayo nga agdanag? Addan to regalok kada kayo no umayak manan. Talaga di mo amutagpili si ka, Elena. Tatang, Tano ambom ko nga. Sigurado ani Aldo ko ma tinapilim. saan ko nga rod nga ayatan ni Aldo, tatang? Masursurum to Agin inayat kami unay kan ni Mar. Kat awan to ti makabaal amang rakrak iti relasyon mi adwa. Kalokuan. Nasaysaya at ni Aldo apakiasawaam. Tadda mabalinday ti biyag. Awan nga rod panagayat ko kan kuana. Ulitak. Masursuro na ita iti panaglabas ti Aldaw. Kasta ti kunayo tasan ada kayo ti masignan. Ngam siyak, orenyat mapaspasamak. Sa anak to ang makiasawa ka ni Aldo. Anya nga tati aramidag. Sumbatan nak ni Elena. Nat atap pa'y ngam abuyo ti loka. Sana mabalin. Masapol asyak ti makaasawa kin kwa na. Tsak pulos malipatan tayo di ibagpagana kanyak nga awan panagayat na kanyak.
Kay kayat na kanupay yung timatay ng timakiasawa kanya. Para makitan to Saan arumbang ama upayak. Ituloy ko lat tati agaram. Aging gaamagunod ko ti ayat na. Katay jay amar. No agloko-loko. Sa anak abumdeng amang paltog kinkwana. Agan anat ka ni Aldo, Mar. Narigat ano madisgrasya na kaday dya apangas. Jak kabutang deja alalaki, Elena. Pinaturungan na kanay din na minsan iti paltog. Uray. Saan ko lat kabutang? Nutin nakyagan. Jak sanudan ti loko. Naturad lang tadda paltog na. Kan adda pagpampanakil na. Basta, agan anad ka no agkurs ti dalan niyo adwa. Wen, ipagpagapukin ka. Kan ipasigurado. Awan da ka sa mapasama kanyak. Ni tatang ngamin, saan ko amawatan? Idoron naklauna iti dayja tao. Nalaing ngamin na pumapel ni Aldo. Wan nga rod, uray tubtub nga rin ni nanang ni tatang. Awan mo't mabalin na, tano binugkawan ni tatang, agtaltalnan. Di na kayat nga agapad Wen, Ngam, iruper ni nanang, asaan na akayat ti aramidan ni tatang ayabog na ni Aldo. apay ngamin nadanagan nakakasta. Di da itad ti waya-waya, kan karmangan nagiti anak da. Maipapan iti day taabanag. Anak, kasla nakaununag man ti pampanunutam Ni kadimanan Elena. Nang, anya nga tanong kidawakan ko dagiti tadakkel ni Elena nga agasawa kami. Aniya? Padasik sa nga ibaga. Agmauyong ka ka din. Amumat adi nakakayat ti ama ni Elena. Mapan mo kidawan kadakwada ti ima ti anak da. Ay, maululaw kan samutan. Saan nang? Kaya't ko lang ay panagdag kadakwada na pudno akiti anak da. Sigurado asaan da ka akayat anak ko. Kaya't kasanong nga rod ama asawak ni Elena. Nujak kasarita dagiti dadakkel na. Uray ta nila ang tataan mo ti agmadmadi. Parikot mo da ita Angam no siya. Agdadadaal kalaang iti panawon mo. Saan ang mabalin ang mauna anak ni Aldo nanang? Iso nga inton rabi sarong karak ni Elena. Tapagsaritaan biday ito abanag. Saan ko nga amukan ka? Ngam no siya. Agbambanog kalaang. Girl, I need you. I need your love. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di yuliwaya na dinggen ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan ara pauluan. Di aglumen nga ayat. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Insurat ken direksyon, Lubimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo. The #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Place deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my
Tarabay para iti pan nakalapad, iti pan nakasabidong. No ang gidulin kada iti produkto para iti balay, siguradwen asan nga iti disong ayan dagiti taraon ken agas. Liklikan tagtumar iti agas no makitkita ti ubing gaputa adda ugali dagitoy amang tulad kadagiti nataengan. Dakamaten dagiti agas babay ni ti pudno anaganda saan nga ibaga akendi dagiti agas. Siguradwen anabasa ti etiketa sakbay nga usaran ti produkto. Dagiti wagas tapno maprebentaran ti HIV ken AIDS. Agusar ka digiti barrier method no makinaig. Pilyen na nasaya at ti sexual partner. I-considerar ti intimate activities nga saan nga pakiramanan ti panagsinukat ti bodily fluid. Regular nga agpa-examine ti HIV ken na dumapay nga sexually transmitted disease. Liklikan ti panagusar ti droga ken arak. Agtumar ka digiti agas sa mang protehir ti bagi kontra iti HIV. Saan nga makisinublat iti dagom. Saan na pulos sa makisinublat iti dagom iti sabali at tao, posible ang makaalay iti HIV ken AIDS iti maminsan laeng nga panakisublat. Amuyo kadiya ti kabalyo ket matmaturog ang nakatakder ken nakaida. Masapul da iti 30 a minutos apa nagturog ang nakaida tapno maliklikan ti sleep deprivation. Kasi ti tattao kabelan digitoy ti agtigaba ken nagbiagi ti aginggay ti 30 atawen. Amuyo kadipaya at ikabalyo ket umangel si tiwalo aging gati sa 10 ket 4 daras ito nagtimaysa a minuto. Reduce water consumption. Siyempre, nubasit ti usaren adanom saan laeng abumaba ti konsumom iti danom patipay gas ken kuryente. Saan ka nga mabayag unay nga ag-shower, aglaba ken aginaw. No adu ti labaan ket mamati ka nga adu ti magastar mo a kuryente. Ag-cutback, mang-install iti solar hot water system apakainutam iti konsumo ti kuryente. Amuyo kadiya ti maysa nga tao ket daan ti agrup 250 ang inabras ti buok iti kiday ken naglagas digiti agtubo iti tunggalog patabulan. Mabalin nga aguban ti kiday apaman nga mataengan ti tao ken nagserserbikas proteksyon ti mata. Amuyo kadipaya ababaen iti kiday ket maamuan iti ekspresyon ti maysa nga individual. Tips, tapno makaliklik iti posible apan nakarames. Agtrabaho, kadwa digiti dadumapay, agrupo ti babae. Saan nga agpastrek ti gangan na iti pagtaingan nang nangruna nog may saka. Liklikan ti mangmagna ngagmaymaysa nang runa iti rabii. Numadi maliklikan, madipadpadlaw ang mabutbuteng. Numadlaw mo nga adda sumursurot ken ka, balyan ti direksyon mo, ken mangkita iti asideg a pagtaingan, wenno paglakwan ken grupo dagiti tao. Amuyo kadi nga iti kada segundo at dati mayananak nga upatamaladaga. Gapo iti daytoy ket umabot iti 250 at tao dagiti mayanak iti kada minuto. 15,000 iti kada oras ken 360,000 iti kada aldaw. Gapo iti daytoy mapatapat nga umabot iti 8 bilyon ti tao into no 2023, 9 bilyon into no 2037 ken 10 bilyon into the 2057. Pito rason ti panakapasar ti brain damage. Saan na panangan iti bigata? Naladaw a panagturog. Nangato level ti sugar. Nabaybayag a panagturog iti bigat. Panagbuyat ti TV wenno computer kabayatan ti panangan. Panagisuot ti kalugong wenno medyas bayat ti panagturog. Panangtepel ti isbo. Dagiti addang tapno mapagtali na anatalged iti taraon. Pagtali na iden anadalos ti wagas apan nagisagana ti taraon. Pagsinaen dagiti naluto ken saan ang naluto. Lutwen an nasayaat. Pagtariden ti taraon iti natalged at temperatura. Agusar iti nadalos adanom iti panagluto. Amuyo kadi ati kabukla na bilang ti populasyon iti entero alubong ket makaanay iti uneg ti Los Angeles City, America. Dahiti ket basar iti National Geographic. Ti kadagupa na populasyon ket nasurok 7.5 billion. Gemamuyo kadi anu amin na tattao ket agtakder shoulder to shoulder. Makaanay dagito iti agrup 500 square miles ijay Los Angeles.
Husto nga manang taripato kadigiti taraken nga ahayop. Ipaayan tilawag ken ventilasyon. Sko nga aglawlaw ken lugar. Pakanen ang nasayaat ken iti usto nga oras. Masapol ang nadalos ti aglawlaw. Kanayon a painumen. Isina kadigiti taraken nga daan ti sakit. Pabakunaan digiti taraken kontra iti peste ken sakit. Dagiti benepisyo tinateng ken prutas iti salunat. Pagtali na idanda ti kinapintas ti kudil, gapo iti tubog dagitoy, nang runa iti orange, kamatis, kan dadumapay. Sulbaran dagitoy iti parikot iti constipation. Gapota dagiti prutas ket nabaknang iti fiber, ang makatulong iti daras apan nakarunaw dagiti pauneg at raon. Amuyo kadi nga ti small intestine iti buksit ket agatidog iti 20 ket 3 akadapan ken maysa nga pulgada ti diametro daytoy. Gapu iti katidog daytoy ket adaan ti 3 nga parte kas iti duodenum, ileum ken jejunum. Amuyo kadi pay ati small intestines ket naaramid iti muscles ken masansan nga maawagan iti small bowels. Dagiti ribeng nga aramiden tapno makaliklik iti posible apan nakadangran. No dapat nakabalin na ikarigatan ti umadayot iti grupo nga daan plano amang dangran kadatayo. No batumba, nasaysayaat ang nakadata wenno naka-open guard position tapno maaddaan gundaway amang ikugtar kadagiti umatake. No makatakder manipod iti pinakatumba. Sangwen ken labanan ti umuna nga umatake. Kagiddan ti pinangkita ti pagtarayan. Protektaran ti lupo, karabukob, mata, ken ti groin area. Dagiti risgo nga itunda ti panagsigarilyo. Ti panagsigarilyo ket makapektar iti salunat dagiti tattao iti nagduduma nga wagas. Panakabulsek wenno macular degeneration. Katarata wenno panaglidem dagiti lente iti mata. Panagkapsot iti panagangot ken pagraman. Sakit iti puso. Peptic ulcer. Nasapa apan nagkuribetbet iti kodila. Dinadail mo ti arapap ko para kan ka, Adelfa. Aginggat kaano ti panangiturong yu kanyak iti saan ko pagayatan. Aginggat kaano ti panagbalin ko a robot kada kayo, mami. Sumardang ka! Manipot at dan puot ko. Sinursurot kun ti amin a pagayatan yu. Naulpit kayo. Impaidam yu ti karbaga kamay patag. Nito! Putlo ka di ada kayo ti inak. Ano ko sumardang kan! Apay nga agsagsag aba akit isaam. Awan mangipatpatag kanyak. Adtuyak amang ipagpateg. Amang punas iti day taasam. Ay ayaten ka, Adelfa. Adelfa. May nga anak agumawag kawawa. No maguguran ti puso ken panunod. Adda pay nga talugar ti ayat ken pammateg. Anya ti banagen ti mapaidaman kadagitoy a balikas. Anya ti pudno akay papanan ti ayat ken pammateg. Adelfa. Sabali manan a nobela ken insurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti mat direksyon Lubimin Aquino Sr. Production Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Isagot matlaang kada kayo
the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Di napalabas, nakigtot ni Margot iti panakadanon na ni Adelfa iti opisina ni Onesto kat pinabainan na raytoy. Ad-adda ang nakapungtot, idinaamuan na nga agpada da American Onesto nga awan. Gapu ta saan na ang maawagan ni Amir, napanunot na ani Lisbeth ti awagan na katkas ni namnaman ni Margot. Nagpungtot ni Lisbeth. Iti panakamuna ang nakasublin ni Adelfa a sekretarya ni Onesto. Kabayatan na mas daaw ni Amadinong no apay asaan matlangan nga umawag ni Victoria. Iti dayta agundaway. Kadwa ni Amir da Benji kan Onesto kat nagwanawan da iti pagminasan ni Mr. De Los Reyes. Nagatapmat ni Margot ani Crystalline ti ad-adaan rantaan ni Amir iti panagsublina ijay Manila. Kat ita gagayam at tuyan tituloy ti nobela na paulwan. Adelfa. Dahito yan ti plane ticket ni Ma'am Margot, sir. Ay, agyaman ang napumanaw matla. Agyaman na ka, Delpha. Awagak lang ni Madam Margot. Gabantan. Agmerienda ta pa eh. Ken ipakaamukan ko na, nga da plane ticket nan. Tapno maisaganan da kiti kawas na. Okay, sir. Deta. Saan ka manan anadanon diti opisina mo, Onesto? Adda ka din na patagay bagayo kanyak, madam. Wan gayam, adda dito airport. Imbaon nak ni Sir Amir ang mangala iti plane ticket yo. Uray ni Adelpa, awan. Excuse me, bit, sir. Kadwa ka imbay dito airport, ma'am. Anya? Ammo ka din ni Amir dayta. Mabiitlaan. Nobyam ka din ni Adelfa. Ang mga nogselos ni Lisbeth. Madam? Kayat mo ka di day ta babae ng ni Lisbeth. Notisyuman ko ti asawaan. Si Kanton ti agtagikwa kadagiti amin a kinabaknang ni Amir. Madam, ijay to lang ang opisina ti pagsaritaan tayo. Sige, bye. Awan mo tin Adelpha iti asidag ko. Deji gaya. Malagip ko. Nagpakada itay. Sino da kasarsarita na? Lalaki, Matt. Ay, naimbaglakit din da imadayo itay na Adelpha. Noan niya di tanti ibagbaga ni Madam Margot. Saan mat asyak tay tao aman ang gundaway. Note ko na ni Adelpha. Oray san ko mga inaldaw nga umayak dito'y farm. Awan tumod ladar aramida ka di balay. Madugutanak lang. Adadalang mariknak ti panaglakay ko. Malagip ko manan di Victoria. Anya nga tati mapampanunot na tasan nga umawag. Uray pagbit ko nga po. Apa na kami suot ka, Margot? Amang ano mapabot nga nagitimpyado? Anya ti pagkitkitaam kanya, Kamir. Napinta sa klata, uray na kami suota.
Ikcheng Onesto. Apa ni Onesto? Imawag ka niya. Nakaala ka nun iti plane ticket ko. Ket dayta ti panggurguram ken kuana. Saan mo kadi pa kayat tagsubli di Manila? Saan nga iti dayta? Mga lalaeng iti plane ticket? Kasapulan na pa iti kadwa? Di pa agay ayat ni Adelpa ta mailiklik iti trabaho? Kimoyong ni Adelfa kan ni Onesto, anak pa ni di airport? Apay, di mo amo dayta? Tisurun ko, yak pa'y imbaga, akay kayat na ni Adelpa ngem ni Elizabeth. Idin to ano maasawa na ti anak mo. Agbalin ako kwa na amin na asa ni Kwam. Anya na kitang imbagbagam. Ang mga nunangig na Delfa tinagsaritaan nyo kan ni Onesto. Saan kayo matananayam amo ka ni Romeo? Apag isumat a pumanaw itayan. Agtrab-trabaho gayam iti airport, dahil akin na adalak iti kolehyo. Adelfa, mga adda mo manapinta sa pagmeryandaan. No nga ta, dumawas tayo latan iti drive-thru, tapno saan tayo na may bayag unay. Map nagkakaditi magatang iti drive-thru? When, sir? Tapno saan tayo unay amataktak iti panagsubli tayo iti opisina. Iso pa iti matrabaho. Dahil tati magustuakan ka, Adelfa. Trabaho lat tati pampanunutan. Amuyo kadi ati Mount Everest itaket daktakel nga iti kaudyan na panakarukod na. Iti panangrukod digiti surveyors iti China ken Nepal ti bantay ket daktakelen nga iti dati arukod na. Ti dati ket narukod manipod iti 29,002 feet above sea level iti 1856 ken 20,029 iti 1955. Ngem kalpasan ti ati duga proseso iti panangrukod babay niti GPS devices inbata dagiti eksperto ati Mount Everest ket addaanen ti rukod nga 29,031.69 feet gapu iti plate tectonics. Amuyo kadi nga ad-adu at tao ti bumisbisita iti France no ikumpara kadagiti daduma pagilian. Dahito kat gapu iti kapintas na ken pakiramanan pa iti delicious wines, scrumptious cheese, ken ti romance. Pasar iti United Nations World Tourism Organization sa alin na sorpresa nga adu ti mangayat na bumisita iti France. Ken idilaeng 2017 sinarabo ti European country ti 86.9 million people ken ti Spain ti second most popular destination. Kinatalged da bayat nga da iti danom. Saan nga ibati ngagmay sa tubing iti danom wenno iti aglawlaw ti danom? Amwen dagiti mabalin a pagpaggadan ti ubing iti danom. Ipan dagiti batsak, coolers ken timba iti diso nga saan nga magawat ti ubing. Ikate na dagos ti danom akarga kalpasan iti pan nakaaramat na. Pagtalina den nga nakakalub ti inidoro. Mangipan iti serra iti aglawlaw ti pool kas iti upat akadapan ti katayag na nga alad aserrana. Dagiti rumbeng nga aramid no masikog tapno agtalined ana sa lunat. Bantayan titimbang, basar kaditi eksperto, adda ti negatibong epekto na ti kinakurang ken sobrang at timbang no masikog. Mangan iti husto, makatulong iti panangbantay ti timbang, ti panangpili iti husto a klase ti makan. Liklikan dagiti na mantikang makan, delata ken nangato nga caffeine content. Inkuyog mo pa'y lagayam ni Adelfa iji airport, Onesto. Ni Margot tinakamuak. Tapno masuro na dahil trabaho, sir. Gayam. Sana dakas at trabaho na dahil ta iso ti sekretarya. Inton maminsan, iso ti mga ramen. Uray agpaimanehulatan ka ni Benji. Dahil nga ron ti pinanunot ko, sir. Dak namin kayat, may singid ka karag timpyado a babae. Santo na maulit, sir. Oreta mo nanti agir serba iti plane ticket. Sana nakasorsoro iti na ita trabaho. Agsubli kami ni Manila ket buko manan nga imatunan ti kumpanya.
Ita pala, masapol nga isagana mo nang itikawis mo, Margot. Ag-flight ka ninton bigat ti malam. Makaamon ti katulong ang mga ramid iti dayta. Kana dapat dagiti kawis ko alabaan na. Nagado ti kawis mo. Ibati mong tinaduma. Usaram to manan into nagsubli tayo dito ay. Talagang at dapat panggap mo agsubli. Ang mga nudar ayak to matlaang ti groundbreaking ti pasdak ti pabrika. Kan masansan lata nga umayak dito ay. Gapo, tada kayat mo asublian? Saan ko akayat nga ada kainagaw ko kadagiti napipintas ng empleyado? Anya kandidat nga ibagbagam. Jack kayat apagiin nagawan dagiti empleyado ni Honesto kasta timbagak. Kasla ka kadimot ka ni Honesto asaan amap-map na kiti babae? Agulimak ka man. Kati agulimak? Kat, da kayo kini Benji? Apa man na may tulnog na kaiti airport. Sumaruno kami mutla adagos. Agkikita tayo ton iji Manila. Sika talaga, Maricho. Narukup ka. Oh, san kit dinapod no ti kinunak? Kasta una iti apayo iti nobyo may di. Gapo ka ni Mr. Garcia. Ngam, nakita kayo lang iti party? Oh. Ha? Apay ni Rosel? Uy, sika, di mo ibaga pagrapi na midang agayam. Uy, apay asyak? Ops, Maricho, di nakiramraman. Awan pa'y nagbalin na kaayan-ayat ko, remember? Hep, hep, hep. Saan? Nga ure asino la ditan, titutupak. Lag-lagi pum dayta, Maricho. Okay, bye. Ay, si gamit gayam hamen. Ay, tansalang manan na sarong karam ni Sanang. Maudi da ito apan ang sarongkar ko kininanang ama. Agsubli kamin kadagiti boss ko ijay Manila. Ay, napaut sa mo ti kadayaw di probinsya. Ado ngamin tinapatag nga ina si Kasumi, ama. Win gayam, nakasubli gayam mo ni Nana Victoria iji abroad? Ay, agtalong aldawitan. Ngumsan pa ngay mawag. Naistorya ka din na dilfaking ka dayta? Ni Camille tinakaibaga kanyak ama. Manipod nagsubli ni Adelfa iti kumpanya. Saan kami pa nakapagsarita? Ay, sumot kit di ati ko na ni Adelfa kanyak. Saan sa amamati ni Nana Victoria, ama? Ay, pasensya ka lang kuman kang kwanawan. Maawatan kayo. May salangan apagayam, ti pangibilanga kini Adelfa. Agpada kayo ni Nanang Hamin latta ti awag yu kanyak. Ay, dahil dyan ngamin tinakirwaman may baraw. Sige, panawang ka pa yung araw. Adalaan ka tangag dito tiyangge. Di kayo pelang amin nagpagroserya kini Adelfa, ama. No, right, sinagmad lang. Nimbag lang nga pagwatwatak tapno matindog pati biyag ko kan tumarak. Ang may mensa ka mo dito roof deck, Honesto. Agsango kayo kuma kini Benji nga ginom. Pada kasan nga gininom unay, madam. Kanawan ni Benji. Nagpakada ka na Sir Amir. Umyan ni Balayda. Ipapas na nga tatin mangiliw kininanang na. Sa agsubli kayo ni Manila. Malagip ko gayam.
Anya ti mo may panggap iti pagminasan. Aging gaita madam, saan pa amawanan itinamnaman ni Mr. De Los Reyes? Kaya't naabiyagan amin na pagminasan na. Nakatataengan. Nandani pa'y natay. Saan pa'y la amapnag iti kinabaknang na? Dahil nga ron tijak maawatan na taduma madam. Katanya ti pa kay naigan ni Kristalin. Isun sa ti kinasarita ni Amiridi. Tila ang amok. Kalpasan ti pan nakaatake ni Sir Sigmundo. Ni Kristalin tinagbalinan a sekretaryana. Nagawid mo ni Hamin dito. Apayasan ka pa ilangan nakilugang kang kuana, apok. Nasapa arim morda ka ni Sir Amir, amang. Adan sa napataga na pananda. Kan napan kami pailangan ka ni Camille iti mall. Nambaran mi mata na nagpasyar. Ikat kabayatan ti panagsarsarita mi tay. Ay nadaka matdaka. San kayo kano pa yan nagkita wino nagsarita? Pudno day ta, amang. Agpada kami asahanan nga interesado iti tunggal maysa. Ngamsan ang mamati ni mamang? Siguro. Talaga, asan kayo ang naikari iti tunggal maysa? Nagdamdamag gayam ni Margot. May papaniti panangwanawan tayo iti pagminasan. Dinamag na pa sir, no apay anak Kristalin ti kasarsarita yo. Talagang agat atap Inlawlawag ko matiga po na sir. Tiket di pagminasan nila kay Sigmundo ti pagsaritaan ta. Pampanonotek no kasano nga agsubli ti operasyon na. Adan na mo kamabalin kong asidgan. Sigo na nga to a politiko kan asidag iti mangkit kita kanang iti pagminasan. Numamuan dahi ni Sir Sigmundo, sir. Ragsakan lakit di. Sumaranta, dagiti negosyo na. Ngam ti pampanunutek, amangan no pagsublin na kamatlang iti sigod a posisyon mo. Anya ti aramidin nyo no kas pangarigan, sir. Anya ti kayat mga kondisyon. Nakasagana amang ipaay. Uray anya ti kidawat. Tiningitin ko ti karirik na kan kapanunutan ni Onesto. Amok, asaan nga oportunista. Sama-sapol nga makasubli ako ni Manila, tapno makapagsarita kami anaimbag kanila kay Sigmundo. Ikondisyon ko, nga ramidag amin nakabaalak amang tulong kenkwana, iti panang lukat manan ti pagminasan edya Hercules. Ngam, saan nan apakibiyangan ni Onesto? Kan partakakit di dadya Kristalin. Kabalak dadya come in. Good morning, sir. Good morning. Uray umis-isem ka, Adelfa. Nalanay latarag iti matam. Pinayabandak ka no, sir? Agsubli kami ni Manila inton malam na bigat. Pasensya ka lakuman ka da Elizabeth kan Margot, ha? Kumusta gayam ti trabaho? Nasayat mat, sir. Agyaman akta pinasublidak. Ado ti proyekto mi karagiti padak a negosyante. Kasapulag ti ado nga empleyado. Naimbag adamag dayta kadagiti padak nga agkasapulan iti pagtrabahuan, sir. Agan anos ka? Tung palam amin nga ibaga ni Onesto ken ka. Amok nga nado pa iti masursurom. Dahil lang,
Sige. Ibagaman kanya honesto, kayat ko ang makasarita. Apay nga takalat nga tibayo ak lukasangok na ito nga Adelfa. Karoror ko iti opisina, kita pinaayaban nak ni Sir Amir, madam. Makarwar ka kadi iti opisina mo, Nesto? Awan oras ko, ma'am. Ado ngamin ti aramidak. No, da ibagayo kanyak, inton rabi ilat na nakasarita, dak. Diyak kayat amangag ni Amir ti pagsaritaan ta. Ni Adel pagayam. Ada iti HR department, madam. May bayag ijay, ta ada ngamin napatag nga asikaswan na. Honesto, dumngag ka kanyak. Daytoyan ti gundaway mo. Ni Amir ti mismo anang ibaga, nga uray anya ti kiddawan. Ma'am, nasayaat ni Sir Amir kanyak. Anya kumapay nga iti mabalin ko akiddawan kan ko na. Kunamat lang, no kompleton ti pagbiag mo, Honesto. Jak tari gagayan ti bubak ng madam, no manggundaway matlang ti aramidak. Maag ka! Inidap ng ti cellphone na. Anya nga ti kayat na asawan. Inton bigatan nga agsubli kami ijay Manila, Adelfa. Jak amono kaano manan ang makasubli kami. Mabalin ka di ang makasarita ka. Anya ka iti bagam kanyak. Pampanunutak ti umay ijay balayo ijay rabi. Amangan no ada makakita. Kit maidanon kin ni mamang mo. No awan to pa'y panawan na kada kami kani amang. Makumikum iti trabaho na dayjay. Agsingsingpot ka kuma. Sigud mat anasing petak manong Benji. Nagasat ka. Tanagbalin ka nga empleyado ni Sir Amir. Nagasgasat ka manong Benji. Ure adayokin ka. May saa ka na saya at agayam. Jak kayat nga adadakas ang mapasamak kin ka. Oray si kakumanti mangitulnog kanyak iti airport, Honesto. No makapanaw mo tin na Benji ken Amir. Kas idi kalman, ma'am. Jak makarwar. Ado ngamin tinapatag nga asikaswa kiti opisina. Ururayok pa iti awag ni Architect Del Rosario. Honesto, panunutam timbagak. Agyaman naklangan, madam. Makamuka. Ngumuray tiyakon ibuksilan. Amok, adi mo malipatan, tinagsaritaan tayo di. Itay laeng nga da kaming iji probinsya. Makaikawa. Nakaululima, ti panagpiyag, iti na dya lugar. Kan, anya na ito'y amarikrik na. Mailiwak. Wan kaya, nilisbeth, saan may anadanon ka ni Benji? Pasapol ko kumangam amok anabanog anagbiyahe. Awagak langan. Kung nati katulong, amani po di nakasubli dito Manila. At saan na nagtalinag dito eh. No. Boses ti lalaki ti simong bata. O sino ka? Apay nga daken ka ti cellphone ti anak ko. Sino
tinakasarita ni Amir iti cellphone ni Lisbeth. Papagayam denggan inton bigat tituloy ti nobela na paulwan. Adelfa. Nobela ken isursurat ni Delphine Dumayas. Iti mat direksyon Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Isagsagot mat kada kayo the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Amuyo kadiya kabelan ti agong nga agangot iti may nga trilyon nga payod, ti agong ti babae ket adada nga sensitibo na ikumpara kadi iti lalaki ken nagarup 20,000 nga litro ti angin ti dumalan iti agong iti kada aldaw. Amuyo kadipaya akas kadi iti great apes nga daan ti dakkel ken flat nga agong ket dagitoy iti adada nga napigsa iti panagangot na. Kasano nga mariklikan ti high blood, hypertension when stroke. Ti level a 130/80 ket high blood pressure ngem saan pa kasapulan ti agas para iti amin. Tapno bumaba ti blood pressure iti natural a wagas. Liklikan ti naapgad ken nasamit. Agkisay iti timbang. Isardeng ti panagsigarilyo ken panaginom ti arak. May parit pa iti nakaro nga pan naka-stress. Ambuyo kadi at may bilang ang best place iti Tintero Alubong tapno makita na saya at ken napintas ti rainbows ket iti Hawaii. Gaputa ti danum ken silaw at dua a components sa kasapulan ket adday ti isla. Ti islands abundance kadagiti dua a components ken ti kombinasyon da iti geographical location ti rason no apay a napintas ti buyat ti rainbow iti Hawaii. Tarabay para iti pan nakalapad, iti pan nakasabidong. Siguraduan nga amin na produkto para iti balay ken dagiti agas ket saan na makikita dagiti ubing ken idulin dagitoy iti cabinet nga adda ti tulbek na wenno addaan ti kawit asaan da akabaalan aguyuden. Siguraduan nga amin nga agas ken produkto para iti balay ket agtalinaed iti original nga nagyananda. Agkid daw ken agusar kadagiti produkto para iti balay ken agas ana ipalaon iti saan ang malukatan dagiti ubing. Amuyo kadi ati pagilian nga Indonesia ket pakakitaan kadagiti kababasitan na tao iti Tintero Alubong. Daytoy ket iti laksid nga dadagiti babasit ken natatayag at tao iti sa dinuman na lugar. Naibasar daytoy iti datos sipud pa iti 2017. Ti Indonesians ket tadaan ti average nga 158.17 cm wenno 5 feet and 2.27 inches a katayag. Iti 15,000 na tawen na tinapalabasen at dati agnana iti Flores Islands nga agtayag laeng iti 1 meter. Nagdudumawagas tapno makaliklik dagitag tutubo iti legal a droga, disiplina en dagitog bingbayat ti paragdakkelda. Isuro dagiti dakes nga epekto ti panagusar ti illegal a droga. Iliklik dagitan nakariti tattao makited ti dakes ng influensya ken makapektar iti panagdakkelda. Bantayan na naimbag dagiti anak ken paayan ti makaumanay nga atensyon ken oras. Pakipagpartisiparen dagiti iti nagdudumang aktibidad ang makipay ti ragsak ken mangliklik karigitog bing iti legal nga aktibidad. Amuyo kadiya kabelan ti utek nga agoperar nga awanan ti 5 agingay ti 10 minutos a supply ti oxygen. Inem nga porsyento iti utek ket adaan ti fats ken maminpinsan laeng nga mabuo no madano na iti tawen nga 20 ket 5. Amuyo kadipay ati utek ket kabalan na ti agoperar iti agarup 23 watts iti enerhiya wenno makaumanaya amang pasilaw iti bumbilya ken daytoy ket agdagsen iti 3 pounds. Kimat! Daytoy ti maysa kadagiti pagbutbut nga no tiyempo ti panagtutudo. Adon dagiti pimusay resulta ti panakatama dagitoy ti kimat. Ala dagiti rumbeng nga aramiden no adda dagiti napigsa a kimat. Liklikan ti agusar ti telepono. Umadayot ti waya ti kuryente wenno kadagiti appliances. May kadwa no adda tirwar ti pagtaangan. Umadayo kadagiti agay-ayos sa danum. Liklikan ti agtakder iti sirok ti kayo wenno poste. Ito
ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Saan, anak ko? Di ka pumanaw. Kasanot di panagadal mo. Pumanaw ako. Tawan matlat serbit nga, anak. Awan patag ko kada kayo. Sana po na ita, anak ko. Nilang rubi tinapatag kada kayo. Isulaeng ti anak yo. Awan, indumdumak ka na kayong anak ko. Gastamat na hindi pa pangyo. Apay kasta ka batan. Awan, dumam kaniangkan mo agabino. Dito kayon. Rico! Ang subliga, anak ko! Aglibas kan, Rico! Ang pagkatibiyag mo! Saan lang ni? Sakti pinusgan niya ang gagawin ang mga ulo iti globo. Kumlip ka! Luptop na! Ang matoy ka! Agyaman at Larni. Pinaltugam jamang patay ko man kanya. Aglibas kan ko, nag! Aramid kitakrot na ita. Sa anak na aglibas! Di mo lang mo! Namiyap-apan na kalaan ni Gavino! Anyayap-apan! Lawagim! Sumukukan, musang! Awan ang gaway yung ka na palawlawan min, di ko tayo! Ni Lieutenant Ruby Galvante. Sana kasumbuko si Bibian! Delikadon! Aglibas tan, Rico! Karasain ti Sierra Madre. May sa apakasaritaan, apakasubukan titibker ti pakinakam dagiti tao, asinalukuban ti kinikilo apamati. Pagrisirisan ti agsungani a prinsipyo, itilaksid ti maysa a kinapudno. No nagumuken ti guray ti barukong ti maysa a tao, masirayan na paingata, ti ilalagak ti init, karasaen ti Sierra Madre. Nobela ang nagtinulungan a binukel da Luvimin Aquino Sr. ken Leti Astudillo Aquino. Insurat para iti radyo ni Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tinapalabas. Inanandingay latan ni Clara ni Ruby. Gapo, tanasair ti balasang karagitin sawsawang kenkwanan ni Rico. Kabayatan na. Inawagan kan binilin ni Gavino da Paquito amapanday ti playa ti Santo Domingo iti kabikatan na. Taisuda ti mang-escort iti truck apakikargaan dagiti epektos. Idi agturungdan iti Bodega. At the checkpoint, ket gaputa saan da kayat amasukimat tilinaon ti truck. Rinapido da Paquito dagiti pulis ket natay da amin. Bumbumsag ni Rico kalpasan tinapasamak. Ket ita, adtoy tituloy tinobela arapaulwan. Karasaen ti Sierra Madre. Kumusta ti shipment? Adan iti Bodega. Isama panak jay. Umay ka? Wen, kayat kumatamak kita dagiti na isang pet at droga. Amum ka di numanot ng katagdag jay. Milyones. Kasta. Ket,
Awan ka di tinagbalin aparikot kadagiti kakadwa. Ada ka no checkpoint, ngem nasolbar at dakos. Anya tinaramid da. Inareglo at dagos dapak ito. Kayat mo asawan. Naglagay da? Inareglo da babaen ti bala. Anya? Kasjay, ti kabitan ken kalakaan apan nangareglo iti problema biyak ko. Dumagdag santi basol yo Gavino. Iramraman yo pa'y dagiti awan basol na. No dikat mangipat patong palaang iti pagrebangan da. Awan bibiyang ko. Saan ko akayat ti mabibiyangan iti kayat kong aramidan? Gavino? Asino man namang lapwed kadagiti kayat kong aramidan pukawag. Nga oray siya, Gavino? Apay nga iramraman mo ti bagim biyak ko. Saan ka di? Numabalin. Kayat ko nga isardang mo ti kastoy nga aramidam. Sa balya saritaan rita. Gabutan mo at ipanang lapid mo kanyak kat adaramen na apanagayat. Tasaan mo akayat amay sagmakak. Saan ka di biyag ko? Tangay, amigo. Itay pa yasan ka matagtagari. Siguro, kapoy tinapasamak. Saan mo na kaya ti sumuro, ti sumaruno, operasyon tayo. Sumuro ta kami ka. Nga madla ko, mabut-buting ka pa ilang aging gaita. Saan matkat di? Gamdamok lang amin ti makaimatang ken agarami ti kasjay. Ngam sigurado ka nga napuntahan. Panagkunak katad. Nasayat nung kastata di sayang tibala. Iti sumaruno. Kahit ko makita mismo asik katimang paltog iti kabosor. Amigo. Iti na ito yung trabaho. Awan. Pinutngan. Kang runanti amin. Nasken. Nasalakniban tibagin. Alaki din takay, amigo. Parang mapukaw deta marabuti ti barokong mo. Awan pailaang ni Rico aging gaita. Saan ang mapunas ti danag ko? Saan ko nga mo no asino dagiti ko na akakadwana? Saan ko nga mo no asino dagiti amo na? Diyos ko. Diya kaya't amadamag kung tulaangan nga damandakas anapasamag kan kwa na kasi di. Maasya anak ken Ruby. Nasakit tinakam na iti inaramid ni Rico ken kwa na. No apay kiti akas da iti imbagbaga na iti kapsat na. Saan ko akayat? Nga adda saan da pagkinaawatan nga kapsat. Malagip ko lakit nga ruden tinapasamak idiken manong Gavino. Awan nagdumaan ita dagiti mapaspasamak. Ay, agyaman aga. Simang peten ti anak ko. Agi amanak, tada ka anak ko. Apay, nagdandanagan dakmanan. Saan mo ama ikatay ta kanyak, anak? Imbagak lang arudan ka na kaya.
Saan da ko napagdandanagan? Taam mo kung tiyar aramidag. Anak ko. Bayandak lang, mamang. Ikadda ko mamat iti wayawayak amang itaray iti bukod ka biyag. Diyak kaya ti mabibiyangan tong palbiyag. Rico. Sorry. Ngem kasta ti prinsipyo. Saan ko akayat nga agnanayon latan apasalsal lukuban kada kayo? Kas may isa nga ina, masik na naklata kada kayo nga anak ko. Nga oray pa'y siguro adanton buko diyo pamilya. Saan ko akayat ti kasta, mamang? Anya? Sorry, ngem sumra ka pa iti kwarta ka. Kayat kong tiyagin na. Kaya't sandak ko masingain. Anya lakit din ti anak ko. Apay akas jay mutin ti ibagbag anak kanya. Maulit ka di, tinapasamak idi kada kami ken manong gabino. Kimat! Daytoy ti maysa karagiti pagbutbut nga no tiyempo ti panagtutudo. Ana dagiti rumbeng nga aramiden no adda dagiti napigsa a kimat. Liklikan dagiti ramit iti pagtatalunan ana arami da manipod iti metal kas iti traktor no madama ti panagkimat. Liklikan dagiti banag kas iti pagsalapayan waya tubo ti danom wenno anaman ana aramid manipod ti metal. Mga kabombo, agan annad ken agridam iti tiyempo ti kalamidad. Dagiti benepisyo tinateng ken prutas iti salunat. Makatulong dagito iti problema iti sobra a kinalukmag. Gaputa saan akas ka dagiti karne, anabayag nga agtalinaed iti tiyan. Gaputa mabayag amarunaw. Makatulong dagitoy tapno maliklikan ti adu asa gubanit. Kas iti kanser, gapoy ti ramon dagitoy nga anti-cancer cells. Adu ti klase iti prutas a makaagas iti trangkaso. Gapoy ti kinabaknang dagitoy iti vitamina ken mineral kas iti vitamin A, C ken K. Amuyo kadia may salaeng nga pagilian di tintero alubong ti saan nga gusto sar ti metric system. Kadwan kadagiti ginasot a pagilian ti gusto sar ti metric system apang describir iti length wenno mass. Umuna nga adda ti talo a nasyon saan nga gusto sar iti daytoy. Ngem di 2018 ti pagilian a Liberia tinangadaptar iti panagusar ti metric system si Marono iti Myanmar. Nangiton na daytoy at ilaeng Estados Unidos ti saan nga gusto sar iti metric system. Nagawid ka no ba ilang, Paolo? Hasta ka ni. Umay kayo dito ikan Tomas. Alain nyo ti lakoyo at droga. Wan, Paolo. Ngam na kayo lang kan Tomas ti umay. Saan nyo ngay kuyog ni Rico? Wan, Paolo, matumbal. Dahil lang. Bye. Bye. No kastang. Mangrugimat langan ni Rico nga gitilibar. Ita ang magkita, ikabailan na. Ipakita. Anyang tatibagan. Amigo Pakito, nakaawag ka mat? Amigo! Mapang kami jabudika, talaan mi testak tayo. Kasta ka di? So nga orayan na kami langan. Apaman na sumangpot kami. Akitilibar kanton. At danto itid mi anakan, apang ipanam. Areglado. Tayo talang. Isungagsakana ka. Always ready da ito, amigo. Nakasakana ka kadiya makipin na tayo ka dagiti pulis no babolil yaso. Ha? Nakiktot ka, amigo. Ko, amigo. Lagi pam. May sadayta ka dagiti reglamento. Aking ka iti mapalin.
Saan ka patiliw? Si bibiyag. Anya? Sa lakmibam ti bagim. Kan siguraduam asa nasikat ti matay. Sa napali pumatay ka. Anya? Sige, amigo. Awagan kan tulangan na makasangpat kami. Bye. Bye. Inidapnan. Ibaga kumakan ko na mabalin ti sumurat. Ngem, saan na bali? Urayak latan ti panagsublida. Kumusta nga tan ni Ruby? Kasla kahit ko asarong karan ijay lugar da. Wangag paiso. Uray kat inton umay alawas pailaang ti panagsublimi ijay akademya. Agpakada akadananang. Sa pulok ti balay darubi ijay syudad. Mailiwak kini Ruby. Manungal daw adi kam nagkitan. Nasingad agayom ti panangibilang miit tunggal maysa. Apay akas to iti marikriknak. Saan ko ang mailawlawag? Noan niya daytoy. Taitala nga makariknak iti kastoy iti maysa a babae. Sa pulak ti appliances store da ijay syudad. Barang no adda ijay. Saan ko nga awagan? Tapno masorpresa ni Ruby. Sa pulak ti pagtagilakwan da ti appliances. Barang no adda ijay ni Ruby. Galvantes Appliances Store. Mabiit laan. Isunsamot daytan. Adda kano iti dayaan ti plaza. Anya ka di dayjay, sir. Agpili kayo. Kat... Naimbag nga aldaw yung, Ma'am Clara. Ay, sus barug! Si kamot kaya, Israel. Bun, Ma'am. Kumusta kayon? Ay, nasaya at matlata. Umay ka. Mapanta iti opisina. Agyaman ak, Ma'am. Ay, nalawa gayam da ito'y pagtagilakwan nyo iti nagduduma appliances, Ma'am. Nalawa mo't basit. Nala, agtugaw ka barok. Agyaman ak manin, Ma'am. Kumusta kayon? Kumusta mo't ni Ruby, Ma'am? Aday jay balay. Aglaladot ka no. Ngam ko na asumaruno ditoy. Kasta ka di? Apay, saan mo ka di nga inawagan? Ay, saan, Ma'am? Kahit kung amin na sorpresaan ti gayam ko. Kasta ka di? Wen, Ma'am. Tapno madagdag nga umayan. Awagak, kat ibagak nga da bisita na nga gururay. Uray saanin, Ma'am? Okay laang. Ang mga no talaga ang maditirik-rik nana. Sige, kastoy laangan. Mapantalaangan ni Jebalay. Ay na, Ma'am. Saanin? Kababain pa yan. Panawan nyo pa yun ti store gapo kanyak. Sana bali, Ma'am? Pangururakin ko agpasya-pasyarak labit iti sentro ti syudad. Sige, sikat ti makaam mo. Ket maturog kan tumata ni Jebalay. Inton bigatan ti awid mo.
Manukilos gayam ti simbang patadroga, Gavino, honey. Well, isungaron ako nakadakilagatan da ito eh. Apaya na pasanay kay tinaunay. Ado manan abiyag ti dadaalan na dayta. Aniya. Saan lang nga dagiti agtutubo? Uray dagiti nataanganan nga agar aramat iti syabo. Saan mo na panunutan na ita? Tinapatay ket makaliksam kay tidakkel agatan ti pirak. Saan ka kadiya makonsensya, Gavino? Adagiti pa'y biktima, ket dagiti inosente, nang runa ka dagiti agtutubo. Aniya. Ala, bay amon dagiti talaga ambisyonan, kan dagiti makunaan ay gumon iti nagduduma abisyo. Ngamkit di, dagiti inosente nga agtutubo. Saan ko na parikot na ita? Pulitak. Tinapatay ket makaliksabak iti adu apirak. Ama magbalin kanyak anabilag. Sabali at talaga ti simsimra kan iti panunat ni Gavino. Saan matasigo na kastoy? Kontenton iti kasasaad mi, iti kuta. Ngam, sabali ti arapaapnan. Kaya't nakano ti agbalin akabaknangan kan kabilagan iti si Bubukala Sierra Madre. Kasanon, no agpamilya kamin kat kastoy lata. Anya agkita ti biyag da ito'y. Ano pan, dagiti pulis? Saan? Saan akastoy ak klase ti biyag ti kayat ko? Nang runa no addan pamilyak. Inawagan na kayo gayam ni Gavino, Pakito. Wow. Umay mi pick up and tistak. Kasta ka di? Ni Pangulo ayan na. Dayjay, ada kasarsarita na. Ninsamat Mr. Chang. Saan kayo ka din na umay ijapurok? Umay kami pa, tamo iliwak ni Melody alab ko. Wan mata. Ang murayak, no niya tibilin ni Pangulo Mosang. Wana. Ang adaman damagag Pakito. No pa'y nadamag kunsan da ito'y idikan ka. Anya da ita? Ngamin, nagsarsarita kami itay kan ni Gavino. Kasla narigat san abaw ingan ti panunot na. May papan itiyan niya. May papan iti plano na iti biag. Mariknak, adi kontento iti addakan kwa na ita. Niya. Kayat na ti adda pa'y abumaknang, kan agbalin anabilag. Nasa ko namat kanyak data. Iso ano mabalin? Saan ko akayat amaaddaan kami iti anak? Saan ko ngamin akayat amariingan dagiti anak mi, ti kastoy ataray ti biag mi? Anak ti karasan. Ngam, saan mo ko mga ibagbaga tinaybagakkan ka? Adyak pa'y kayat ti agsikog. Kasta. May bagam ka di at di kay maadaan iti anak. Parikot kunday ta, no niya ti aramidak. Sa bagay. Ato tamo yapa muspusan na babae. Ngam, saan ko akayat amaamuan ni Gavino? Sige. Saan kang magdamag? Makaituli na kiti palima. Oh, anya ti madamag, amigo Pakito. Tor kalabas amigo. At talang sarong karak.
Kasta ka di? Mailiwa kiti asawa. At damot kaya man asawa, amigo. Atang, kat mailiwa kang guam, isong aguray kalabasit kita. Sige. No problem. San nga ngagdang, apam na makasupli kami dita. Mangrugi ka, iti trabaho. Sige, amigo. Aguray lang yan. Kasta pa nga, Rod. Bye. Anya nga tati masakbayak iti dahit iti asinarag ko. Bergaya. Mangrugi akano inton bigatan ko na nipakita. Nugasta. Asikas wag ti enrollment ko inton bigat. Ada na iti nakalista ang deliveran ni Rico, Pakito. Pangsubukan tayo kinakuan. Wan, Pangulo. Kaya nanagayam na pintas at damag. Anya dahi ta, Pangulo? Sumangpet-meten iti mabiit. Dagiti ramen iti panagaramid iti syabo. Kasta ka di. Talaga saan na malapdan ti panagbaknang ko. Kat mayranon kayo basta saya aton nyo ti trabaho yo. Kaya nagbalin kayo anapudno kanya. Talaga mo tanapudno Pangulo? Ngay di kakaduam ti kayat ko asawan. No problem, Pangulo. No dagiti kakatuak, napudno dagiti ay. Malaksid, no dadagiti saan, anapudno kada kayo. Saan ko lang mo? Awang gayang Pangulo. Kumusta mat ni Bogart? Mapagtalkan ka di matlangan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, denggen intun bigat ti tuloy tinubela anapauluan. Karasaen ti Sierra Madre. Nagtinulungan ang nobela dan Lubimin Aquino Sr. kan Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!